Whaia le tua le langi ma le langi le amatanga. Saso ona nunumi ma unga mau. Sao kitia hoi le moana i le pōunu. Na whengau i o ia i le angango le tua i le whangatanga. O mai ona whaia le tua le langi ma le unga. Ona sila sila atu leo ia. O le lei. Ona whetalai mai leo le tua. Nā tātou pai ai o le tangata i o tātou patisa. Ona whaia le tua o a tamu mai le whefu. Ona mālanga lea ki ona ponga isi. O le mana vaula. Ona vea leo ia mata ora. Wotu ina le atua o ia i le patu aonga i e tena. Baua whetalai atu le atua. O la au uma o le patu aonga i te aia. A o le la au e ilo ai le lei mani le au. Aua e te aia. Ua le aso e te aiai e te oti ai au. O whamanga e seina e le atua o a tanu ua moe lava. O na toa ina lea ia o le tasi o na ili aso aso. A ua whawa i le whinu. O na ia watu lea ia te ia ia tanu. O sili la tamai o le ngata i mani kuku a lapa o le maana. Ka ua ia whaasi se i le whinu. Tulia ila ua marfatu au. Maua o mai le pasalama. O ele ngata, e sili lo malaya i manu vai wha umora. Ma vanu vai wha umora vau. Ina o e whai o le nā lea. E te sasolo lo manava, o le kueku e te aiai aso umora lo wana. O whetalai atu o ia i le whinu. O te matua whaatele ina le ti maoro matu. E te whanau mai tama ma le ti maoro. E ua i atu lo manao i lau tani. E pule fo i o ia i atu. O ia petalai atu po ia atamu. O e o susustai ea i le uku a lau anga. Ma ua e aile la au, ma uwhai atu i atu e au e te au. O le melea, o malaia le lau e ele o na oe. O te ai ma le ti ngai a se umolo. E te tupu mai la au tui ma la au tole tala i atu. E te ai hoi ma le afu o mata. Se i o i le aso e te toi hoi atu ai le. A wale ele na whai ai lava oi. Oi loa a tamula na ava ewa. E na whanau mai lea e i o kainu.
o ia o le malue whanua ia. O toa kānau mai fuki lea o le lona lua o a ben fuki o ia o le leo le malue. O ina atoa la na paitau langa leo i la ue lumo i ola. Na peitai ua sila i owa i le tau langa ngā pēne. Ngai tai leo alo na uso kaino. Maua wha u te leo na mata. Na o lei lo na mata. Nā te whasioti lo na uso. Sale i ola le oti. Ai peitai. O le pipilinga sa loto le urua i tangata. O mai ai leo i le oti. O te whātupuina le whitanga ia te o lua ma le whine. O lau whanau fōi, malana whanau, na te tuki momoina lo ulu. A oe, e te tuki momoina lo na muriwani. Whamanu ia tēne le tū.
Au mai lo fatu ia te au. O te whaia se fatu pou o oi. Josito, kuivoku lo foca. Lo foco meu. Au mai lo fatu ia te au. O te whaia se fatu pou o oi. Maiko, lo fatu rea.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, you say Jesus, Jesus. Oh, my. When I say Jesus, you say Jesus, Jesus. Jesus. When I say Jesus, you say Jesus, Jesus. Jesus. Amen. Why don't we give the Lord a clap today? Praise the Lord. God is great. Oh, doesn't sound convincing. God is great. And every day. Okay, so this is a little icebreaker. I know you guys have been sitting for a while, so I'll just get you all to stand. Let's all stand. Alright, let's turn to our left. Yep, arms up. And massage the person's shoulders that's in front of you. Massage. Alright, arms up. Face the front. Face your right. And massage the person's shoulders on your right. Alright, and you guys can all be seated. So I've got some prizes here, so I'm going to walk around. Can I get to know you? Ask a question about the Bible, see if you've been listening at Sunday school since this is White Sunday, alright? I'll go here first. Hi, bro. What's your name? Introduce yourself. Say that loud. TJ. TJ, oh, okay. So, do you like Sunday school? You like Sunday school? Yes. Yeah, what class are you in? Fine. Oh, okay. So I'm going to ask you a question, and if you get it right, I'll give you this chocolate bar, yeah? Alright. First question. What is the second book in the Old Testament? You can answer in English or in Samoan. Up to you, brother. It's not so. Well done. Come here to my Flexmere family. Let's see, who wants to volunteer? Oh, right here, my brother, Siaki. Introduce yourself. Alright, I'll give you a question. If you get this question right, I'll give you this block of chocolate, eh? What is Daniel's other name? Hey. No cheating in the house, Lord. I'll give you another name. Hey, you guys want chocolate? Alright, I'll get some more. Let's see who's been listening in Sunday school. Come here to Pastor to this. Introduce yourself, Pastor. Oh, welcome to the house of the Lord here at Hastings AOG. I'll give you a question, eh? Tau to mai. E salamo e você fulu maletonu. Lona fai upo e onu. I'm here to Pastor Sam. Alright, can you correct the answer? Psalms 23, verse 6. Oh, incorrect! Oh, two people not listening in Sunday school, eh? Oh, we'll go over here. Oh, to my mother! Yeah, Tina, introduce yourself. Yeah, tauloto mai. E salamu e dos furmanto. Alona fai poyon. She's listening in Sunday school.
ai mai fa ka fa ba ure. Ora sa ba. Ma ngayon sa ba ese rumah. Ora sa. Vai kan. Oh, ba sa pai kala. Oke, kalau saya ni. Yo boleh dah. Pai kala foi da mai. Vai ka kala lah ni semua. Pai kala pala na ko be apa ni fa. Pai kala pa. Pai kala, apa ai aku buat meu. Tahu ni. Kego, eu la vea pai caralho. Bebo, tahu kala ni. Apa ya? Sini sui. Dala la be se na pai kala. Ai ku olha no fa. Oh iya deh. Bangun ni. Iya lah, mau ini bos. Sebagai kain ngomong ni ro pa mo. Kas dua kon sang. Kas dua kon sang. Banyak pisigo, umari nga pai kala si pa o ari pai ko pai kala ko si pa o. Tam, yang ko ko pa o. Ali lo ko po. Vai a kule pa ure. Vai ku, ore ku ore ka muy, oi ore pa muy. Vai so lo kule pa ure. Vai a kule ku. Ko api o api o lo kule amo. Ayan nga ba wayo. Ko vai vai ali lo ku. Ko vai amo ko pa ui. Bye bye mo. Si mo fai mo malang na ko ya ko ni pa. Jangan lah ambil esera kamera muni. Ku wakilem. Esera video. Jangan sesuatu. Acho que foi pele, que vai. Ku wala ko. Ai pa ma do si me go. Ui. Pakai kain kau bilang oi. Kas dua konsep. Kas dua konsep. Sol. Ya kau umar yang kau mana si biar, oki mana si biar. Coba. Orang yang ini dia mai. They boss. What beer they are feeling? I look for more. Mas tak mau rumah ada yang mai. Men det är för fan. Tapi sila pa mau. Bukan ada lokomola. Tapi dia lepas apa? Aku first dia nak awak. Betul. Sebagai kain ngawelan dia oi. Kas dua konsep. Kas dua konsep. Macam nun mana ngah? Iya. Malaysia. Nasional fai malang. Ono Yesus. Amen. Tap so vivi, ma fa auf der Zeit, der Kunde
atua i le langi ma le lalulangi. Malalo ifo le lalulangi se tasi. A whai matongi ola. Ai peitai sa le maua. Aolo na alo e toa tasi. O whapea mai tamaa. Whai iso tino. O te alo e whai lau whiu haro. O te alo e whai le tongi ola. Whauta e toa le tau kou. O whanau mai le tau tani. Nā tau te whaingo ko ia te ia o e mani. O lona winga e a whaamtala ina. O ia te i tātou le tua. O ina matua le tama. Ma o le taimi o lana misiona. A savali e sui lau e ele. Sa ia la maina le upo le malo le atua. Sa ia pa malo lo i e mai. Na ia ka whangaina ko ile motu o tangata e toa tēnā. Re ngata i mea ai o le tinu. A o le upu o le tua. Ai peitai. O lana misiona. Ele ingata ai le whaamalolo mai. O lana misiona o le tongiola. Na amata mai lava le langi. Ai sa whai uilungo le sa taule. Ua manuka o ia o na wa tātou sori tūlako. Ua mamomo o ia o na wa tātou anu lea. O lea o inga e while muai. Tātou sai o na rumani. O na whaalawalafu. Ua mālolo ai tātou. Na whasia e lea tua le manu. E uwhi ai le lawalawa o le urua i tangata i laupa. A o lona toto. Na ona uwhi ai o le asala. Oi! Oi! Ua tamu. Ua mai. Ua whai le nei mo. A peitai o le toto le tamai ma moia le tua. O Yesu Keriso. Ua ia tutongi le tau. Ua ia whātoi na loina le angsala. Ua ia whātoi na loina le oti. O le tala fia fia.
Ona toi tu manu malo mai le o ia mai le tu mamau. Ona toi tu wa pato ina no ina ai la masala mai le amatama. Ona toi tu wa ia pato ina no ina ai le oti mai le amatama. Ma o le tala fia le na. You have won the victory. Lift up your voice and say now. You have won it all for me. I strive. His nail pierced hands were free. By His blood we're washed clean, and now we have the victory. And the power of sin is broken. Yes, He did. He has won. Yes, He has.
meia. Vaviki lai ngoa. Vaviki lai ngoa. Amor mole. Amor mole. Ôi ngài Giêsu không bây giờ. Ôi ngài Giêsu không bây giờ. Do you understand? Fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Yesus,